Hello, Mising réngam appíng kumríksudung, ngo Biswan Tarik, bí ngok Biswan YouTube channel jopé. Sorry, odokké Bru Olipé dung video kané takam nopé, odokké nolu katílai dupé MP Rasta ké légang ngo ketang ngo video bonainam ikabon supak lopé saritang kidubong. Odokké saritang kidu so mane ngo ngom tatek tangko loir ko lutung, ngo bímsin ngo aimang émna lukolo gímang, odokké sé tato bí, bík agom lang tanmoyam. Tato bí ngom lutung no aipé mépodung émna ngo agot ekta video ko lusukang, ngo lumur suto ngom aipé mépodung émna, word dém ngo lumur suto émna ngo lusuka. Émpigela tani kéré sé édém ako pak screenshot, screen record maro gela mane supak édém ako viral líkdune. Édémpé yok émna médak na, odokké agom dém ngo tatgela, odokké ako anyi MP Rasta ké légang, nígyon nígmal luna agom ko talapé, odokké tato ké agom lana talík pola, odokké talík gela appíngé comment no jonai panam ajjoko sin guys, mitpanyok, odokké supak ajjoko talík polai tato ké agom lunam ko. Mising réngam, sé tani sé MP Rasta ké légang kapla dung émna nolu méyok. Video sém kapolai. Sé khobor sém padung émpila ngo lasin sé aipé mépodung, ngoluk Mising somaj sok popular né mane Rasta émna gom sin émmuma ngolukké MP Rasta bro bí mane sikang émna khobor ko padung, khobor sém padung émpila ngo lasin sé aipé mépodung, ngoluk Mising réngam, sé tani sé MP Rasta ké légang kapdung émpé sin idak, mépodak sin émdak. Doi sé okkan, ngo bujila mapé idung. Odokké sé video moné bíromé ludung, sé video sém kabék suyémílo, no reply langkuka, no mépodune kapdune. Ngo video dém bujai toma bono, buji mapé kapil video dém bonaikan? Direct sida sidi kotha. No video dém buji mapé kapil bonaikan? Buji gela video dém bonailang. Ngo odom agot do ekta ngo video ngo lusuka, sorry, ngo lumur suto émna lumur video ngém bonaika. Émpé nolu maya kokki ngo Mising somaj sém ngo bisok aima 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 pé émna méyok. Ngo sin Mising somaj légang médak tata. Nolu émmum pokum duksi duksi gela video bonai gela nolu views légang méyok. Ngolu pak kinsudak. Mising somaj légang édíko kosto ladun. Mising Youth Festival patidung, édík kosto ngolu dun. Mising Sport Carnival patidung, ngolu édík kosto ladun. Poba Festival patidung, ngolu édík kosto ladun. Ngolu Mising somaj légang kosto ladung. Émpigela nolu ukumara duksi duksi gel video bonai gela kosto ladung émna mésuyok. Aiyé, tato odokké no sin sorry, yerung gakil pesudung sorry, ngo lumur suto aidak noluk agom kídídé joi hok. Odokké ngolu ajjoko pak tatpoyé, ajjoko tatpoyé tani ekké nígyon nígmal agom na ekké tatgela buluk agom sin ngolu luyé, ajjoko buluk agom ko talík polai nígyon nígmal luna kídídok agom ko. MP Rasta ké légang. Édém sondung sondung émdom bí, upai napai bí mane, gípí lama lama to kellet kel bí, o bawa émna sikang. Mising sok jitu monam jitu dolongan to jitu ngolu mokong gela tu, Mising sok jitu delivery sorula la tu. Édém sondung sondung émdom bí, upai napai bí mane, gípí lama lama to kellet kel bí, o bawa émna sikang. Nisarong jitu kukuki. Édém kona bí mane yuma to sokin bosai la to, gabas don tadu. Mane bosai nanam tau okai de kato, facility kato. Édém bí tani dé sipana bairo kang kato. Bím sokosin mokemang, bím sokosin damkemang, bím jitu nijor jitu goltit mane morise. Aké tani lulung je, iye lendaka damnam pidak, yabun apang ké dampor nam pidak. Ol 2-3 din ko dorok bí bela dead body asiarap dubong. Bí ké dorok hongoi rek duson ba okkoi kapi duson tu, eneke systemot bí dak hoise. Ei yadda ko sina ko bí akoto ide ba, iko yok. Bulu ko damnam bulu ko kama. Sina kiru galu orang bupella letung. Naik sorore bupe sutakson ba asiara bí turpom nai putpom na bupe sutakson ole kinna mana. Kiru ngolu kangkam ba buke dak kama. Kiru corona dak ko bujau nampor. Sé tato bí nam, MP Rasta ké sipam nido dom, agai sisuka bona, kapé ika bona, bí sipam nido dungane. Bí amik dampare ké youth pale to dungane. Émpé, amme tai yépé émna video do viral yépé émna sé tato bulu agomém lumul duyar agomém luyok. Misa kosin bí sonna gído, sonna gído, sonna gído, upai kamala, katpalet kangé. Édémpé katpalet la, lekkuin tani silamang. No kanam arémpé agomém lugela, ngoluk Mising omasém, mitsém lumeyok tato. Supak ngo ané kéra dung. Ngo ané kéra sok upai kamala kaila sien ngo. Ngok mittuk sé ménan asin kodung. Asin kodung. Mittuk sé ménan mogos kodung. Émpé, nolu misa agomém luyok. Bí son palit kabona, bík sandal lokol dungan. Talé dungai émdak. Nolu émpé misa misi agom lugela, bonnamém biyok. Nolum, ngoluk Mising somaj sé, supak noluk agom dém talla, arum pésin médung, kinné kírídé, mitsémpé médung. Ngoluk Mising somaj so ainé agomém lulungam lamang, aro agomém lulungam lamang. Misa agom ko luyé mane misa agom dém sekin mandun. Tato, nom lubidung. Émpé misa agom lukko kamamílo, luyok. Aro agom ko lugela raijém léngkannang. No MP roster ké gído kudo no gímín kané tapodo. Tapod gímín pé, gímín nyamílo gomtumpé lagisile. No gomtumpé lagisile. Émpé misa misi agom lula nolum sé ngoluk Mising somajém yatí yatkatpé émna mayok. Ngolu agérém gerbom tílagi MP roster ké légangém. Kalang. Ngolu gerbom tílagiyém. Ngoluk Takam Mising Porin Kébang sin sé ager sém gerbom tílagiyém. Ngoluk Mising somaj sin sé ager sém gerbom tílagiyém. Noluk misa agom lunam dém ngolu lalenyékum. Postmortem idung émdak, postmortem démai gílen mopotokung nolu émumpé gílen kuma si, gílen ai kumala nolu émumpé agér sisukang, agér sisukang émna agom lunam dé solimai. Kinakbon tato. Émumpé solimai noluk agom kídídé. Postmortem dém gílen mopotokuk. Odokké agomém lutok. Agér sisukané, kapí sukané, émpé koborém biyékum. Émpé nolu maya agomém lutaksul luné. Atam. Ongo lékosin taniyém dolamang. Doladak, dolamang émna lukol gímang. Kintu, édé, sé mittu dok démyop dém kangkindak. Siném kangkindak, ongorang nam siném kangkindak. Ongorang nam dajurang keburai, tani dok démnam dém mamiyé. Kinakbon tato. Odokké sé tato galuk dém buyang namém kangkindak. Agí bessuném kangkindak. Bík sandal lé talé dok dunamém raijé kabektak. Keikbo sandal lé pusal dumang. Émpé misa misi agom lugela tato raijém yatí yatkatpé émna mayok. Sé ngoluk Mising somaj sé makkorangon kamang. Ngoluk Mising somaj sé amik puhur né jadé, mogoskan jadé. Kinakbon. Réngama, bík agom dé arokai, ngok agom dé arokai, ajo kusin comment pénam mitpanyok. Odok MP roster ké, bíro ké légang sé video sém share pénam guys, ajo kusin mitpanyok. Guys, ngolu video sém soglong mapoyé, ngolu niyai mapairung, odok Takam Mising Porin Kébang sin jonai lékdung, nolu ngolu action sé video, action labi pairung MP roster ké bíro ké légang. Odok ngolukké raijém sin lupa lékdung sobi hok video sok joriyote, ngolu hojug paya MP roster ké bíro ké légang ngolu niyai mapairung. Mising réngam írroi, Mising réngam turai, Mising réngam írroi. Bye bye guys.